mungchying mungshawa ni hte Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga u ga ngu shakram dat nngai. Dai ni, August shata 10 ya shani gaw, Myen gumshem asuya ban hte ban a dip up da hkrum ai prat kaw nna, lawt lu na matu, amyu sha laknak lang rawt malan lam hta, mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai, share shagan ni hpe, myit dum masat masa galaw ai share shagan masat ninghtoi rai nga mali ai. Mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai share shagan ni yawng hpe hkungga jaw dat nngai. Mungdan hte mungdan sha ni a matu asak ap nawng mat wa sai share shagan ni hta, Wunpawng mungdan shanglawt magam gun ni hte mungshawa ni law law rai nga sai. Shanhte gaw, mungdan hte mungdan sha ni a matu, tinang a manu dan ai asak aprat hpe hkungga tai hkam ai ni rai nga ma ai. Dai zawn, mungdan hte mungdan sha ni a matu sadi dung let, tinang a asak ap nawng kau ai kaw du hkra, shakut shaja lai wa sai share shagan ni a majaw, shanglawt rawt malan magam bungli lani hte lani rawt jat awng dang wa nga ai hpe, anhte yawng myit dum mai nga ga ai. Dai majaw, share shagan ni a magrau grang ai atsam ningja hte, mungdan a ntsa sadi dung kangka ai myit marai hpe, shakawn shagrau hkungga masat masa galaw ra nga ga ai. Shanglawt rawt malan magam bungli hta, asak ap nawng mat wa sai share shagan ni a sai taw sai chyen, dinghku masha ni yawng mung n-gun dat ting nna, myit n jen shaja nga ga ngu n-gun jaw dat nngai. Mungshawa dap shawa ni yawng mung, tsawra shawang myit hte shada da n-gun jaw, zinlum karum madi shadaw hkat nga mu. Shanglawt magam gun ni hte mungshawa ni yawng gaw, myit rum share shagan ni kut shaja da ai shanglawt rawt malan magam bungli yingam hpe yaw shada ai mung masa pandung de du hkra, matut shakut shaja sa wa na matu shatsam dat nngai. Hkawp mungchying mungshawa ni hte shanglawt magam gun ni e, dai ni na ten hta hpyen kawngsi kaw nna, gumshem ai hpyen up hkang lailen hte mungdan hpe ma ja dip ka-up nga ai aten re. Dai up hkang masa hpe n ra sharawng ai Myen mungdan masha ni yawng ngu na daram, gumshem hpyen kawngsi hpe ninghkap rawn malan nga sai re majaw, hpyen gumshem up hkang lailen masa hpe gasat shamyit kau lu hkra, jawm gasat sa wa nga ai aten re. Shing re ai masa sat lawat hta hkan nna, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti gaw, laksan majan masen jahkrat nhtawm, mungdan ting hta gasat gala majan hpe ninggam sharawt galaw nga ai re. Lai wa sai shaning kaw nna, tinang a up hkang ginra shara shagu hta, dap dung nga ai dai hpyen dap law law hpe htim gasat jagrawt nhtawm, bai sing madu la lu sai. Majan masing hpe woi awn ai hpu awn ni hte, shawng lam hpyen man hta magrau grang grang hte gasat woi shang ai magam gun ni yawng hpe shakawn shagrau dat nngai. Hpang lam e nga nna gasat gala majan a matu, lam amyu myu hku nna madi shadaw karum ya nga ai magam gun ni, mungshawa ni yawng hpe mung chyeju dum shagrau nngai. Ndai laknak majan masing hta, mungchying mungshawa ni a madi shadaw ai n-gun a majaw, aten kadun laman awng padang ninglaw law law dip la lu saga ai. Ndai majan masing hta pawng hpawm shang lawm ai Jinghku rawt malan hpung ni hpe mung, chyeju dum shakawn shagrau dat nngai. Ya na zawn, padang dip lu ai hpe, kabu ninglaw lu ai zawn, maga mi de tai hpyen wa a hpyen masa sat lawat hpe, galoi mung yu maram sadi maja nga na matu mung shadum dat nngai. Gasat gala majan ginra hta sha n-ga, majan n byin ai ginra ni hta mung, tara n lang ai gumshem hpyen kawngsi a majaw, mungshawa law law asak si sum ai lam, roi rip zingri hkrum ai lam, dum nta sutgan sum machyi ai lam ni hkrum sha nga saga ai. Ndai zawn, shabyin ai lam gaw, mungshawa ni hkrit kamyin mat nna, mungshawa hte rawt malan uhpung ni a lapran myit mala hka wa hkra, galaw ai hpyen gumshem ladat rai nga ai hpe dum chye ra ai. Hpyen gumshem lailen hpe n shamyit kau lu dingsa, ndai zawn re ai mabyin manghkang ni gaw matut byin nga na re. Dai re ai majaw, mung shawa ni a sum machyi ai lam gaw, hpyen gumshem lailen hpe gasat shamyit ai bungli hta arang bang shang lawm ai re ngu chye na hkam la na matu lajin dat nngai. Hkawp mungchying mung shawa ni e, padang dip zing madu la lu sai ginra ni hta, hpaji lam, hkamja lam, tara upde shangang shakang lam, mung shawa ngam mu ngam mai lam hte, buga ginra shim lum makawp maga lam bungli lamang ni hpe aten dep nunggun dat galaw ra nga sai. Ndai bungli lamang ni hta chye chyang gung kyang ai masha ni, asak aprat ram ai ramma ni law law ra nga sai re. Madu myit hte shanglawm gun hpai na matu shadut lajin dat ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Gunjaw Komiti gaw, mung shawa ni hpaji jaw ningmu jaw ai hpe manu shadan hkap la nhtawm, amyu sha kahkyin gumdin lam hpe ahtu hkra shangun ai tinang amyu kata shada da du daw sai hkaw gasat gala lam hpe koi yen lu ai made, koi yen let ladat htaw galaw nga ai re. Dai re ai majaw, gumshem hpyen kawngsi a lagaw lata tai ya nga ai masha ni hte, Pyithu Sit uhpung hta shanglawm nga ai masha ni hpe, jinghku masa hku nna tsun shadum, lam madun kahkyin gumdin la na matu mung, mung shawa kadu kawa ni yawng lit la sa wa ga ngu lajin dat nngai. Mungdan ngwipyaw simsa rawt jat galu kaba wa na matu, mung masa pri nem ra ai rai tim, Myen mungdan asuya ban hte ban gaw, amyu kaba lailen hte gumshem up hkang masa lailen hpe, policy masat shangang da nhtawm, mungdan ahkang aya hpe magra jum da ai re ai majaw, Myen mungdan a mung masa pri nem tsawm htap na n mai byin ai. Dai majaw, anhte ra sharawng ai pandung de du wa lu hkra, laknak lam rawt malat nga saga ai. Rai timung, maga mi de tengman ai mung masa bawngban lam san wat nga wa yang, bawngban jahkrup ai ladat hte mung galaw sa wa na re ai. Dai ni na ten hta, Myen mungdan kata byin nga ai manghkang a ningpawt gaw, hpyen gumshem lailen hte amyu kaba lailen a majaw byin ai re ngu ai hpe, mungdan ting na mung shawa ni yawng asan sha mu da wa masai. Dai majaw, Myen mung kata manghkang shabyin ai gumshem hpyen kawngsi hpe rawt malan hpung ni yawng, lahkrit shara jawm gasat kau na gaw ahkyak madung rai nga ai. Ndai ten hta rawt malan hpung shada da a lapran, up hkang ginra kashun ka-up la hkat ai lam n byin hkra sadi ra ai. Lamu ga up hkang ginra manghkang hte seng ai hpe gaw, mung masa ladat hte sha shada da, bawngban jahkrup nna hparan jasan la ra ai lam re ai hpe chye na da ra ai. Mungchying mung shawa ni hte shanglawt magam gun ni hpe ginchyum hku nna htet shana dat mayu ai gaw, dai ni na masat nhtoi hta, sharai shagan ni hpe myit dum shagrau hkungga jaw ai hpawng lamang hpe manu namnak tawn nna galaw ga, asak amnawng lai wa sai sharai shagan ni a matu myit dum akyu hpyi ya ga, sharai shagan ni a hkun dinghku nta masha ni hpe mung, tsawra shawang myit hte nunggun jaw karum shingtau hkat nga ga, sharai shagan ni hpe manu shadan shagrau hkungga chye wa hkra, asak kaji ai ramma ni hpe mung tsaw myit, myu tsaw myit, ban bang ya ai lamang ni galaw ga. Grau nna ya ten hta tai hpyen dap law law hpe padang dip la lu saga ai rai tim, hpyen majan masing garai n dawm ai re ai majaw, hpyen sadi maja lam dingyang nga ra ai. Padang dip ginra hte myu mare kaba ni hta mung, ntsa hpyen sadi maja lam dingyang nga ra na re. Rawng nga rawp ra amyu sha ni shada da mung, rawt malan uhpung uhpawng ni hpe mung, n sun n ngang n teng n man ai hku tsun jahpyak, jahpoi asawng mara shagun hkat ai hpe koi gam nga ga. Social media hpe mung, mung shawa dap shawa a matu akyu rawng hkra jai lang nga ga. Sari satak rawng ai amyu mungdan sha ni byin tai lu hkra nga pra sa wa ga. Gun jaw komiti gaw, Wunpawng mungdan hte mungdan sha ni shanglawt ahkang aya hpring zup lu la hkra, rawt malan bungli ninggang shagu hta mungdan hte mungdan sha ni yawng a matu mai kaja ai masing masa jahkrat let woi awn galaw nga ai re ai hpe kamhpa nga ga. KIO woi awn jasat sa wa nga ai masing masa hpe mung shawa yawng kamhpa ai myit hte madi shadaw nga ga ngu n-gun jaw shatsam dat nngai. Hpa madu, Karai Kasang a hkum tsup ai shaman chyeju gaw, Wunpawng mungdan hte mungdan sha ni, Wunpawng mungdan hte shanglawt magam gun ni yawng a ntsa tutnawng hkam la lu u ga ngu akyu hpyi ya let, share shagan masat nhtoi mungga hpe hpungdim dat nngai.